Ore tenkaraki olameyu oponita alo dukuya anaa enkakeny te kaunti Olkejuado, eipang'utua lairritak tenebo olaiguanak toloontoluo leina kaunti, neitukuj lelo parakuo pee epuo dukuya aitubulaa naboisho enye tena rishata naponita olameyu alo dukuya teina luboto olosho. Eibalie sii laiguanak le wuaso oo nkidong'i nchere ore empejoto oo nkuk neyawua enkinyalata olmanyara katukul, embae naishoo olameyu metarasaki ina luboto olosho te sajata sapuk oleng. Ore taa toonkarn naa kaaji John Ole Sayo naa kara olaiguanani le Keekonyokie North Location te wuaso oo nkidong'i. Ore enajoki irmaasai enaa enagira olameyu alo dukuya, ore entoki nayawua olameyu naa enkinyialata olmanyara yaani endung'oto oolkeek nainyiali entoki naji olmanyara. Ore olmanyara naa environment. Eiba ena sirkali e county o national government esiai oo nkuk. Nejo ilmaasai enchoo iltung'anak epuo too ntimi nentapal endung'oto oolkeek amu ore pee kimbung'i naa keyai sheria. Ore sii taata tenkaraki olameyu naa kebore ng'uesin enkop, etii ilkanjaoni eton ebore wuaso tenkaraki etum enkare, neeku ajoki iltung'anak entalam nena ng'uesin mintoki aabuaki amu kegira sirkali aing'oru enkoitoi naponu aitayunye peeshuki nena parks. Eitukuja naa olbishop loo nkanisani e POMC lelo parakuo oomanya supuki pee epuo dukuya adamu ang'arie endaa lelo ootarasaka olameyu nkuapi enye. Moderator loo nkanisani e POMC, Right Reverend Joseph Ole Karia, Ayiolo ajo sapuk olameyu tele osho, nayieu ake naomon kanisa pee eitashe aaku iltung'ana le nkomono. Ore lelo ootamayiana Enkai otii wuejitin neishaa, naomon tenkanyit sapuk pee eing'oru kanisa enkoitoi naretie lelo tung'ana oironyita olameyu. Ore loota nafasini wuejitin neidim inkishu olkulikae ainosa, loonyorie enkop enye, lootii olari enkop enye, nebolu lelo kulikae oonyamalaa nchoo, amu ina enkoitoi nikindim aataretore. Ore loota ndaikin looing'ua nkuapi naatii nkuashen, loota nkuapi naing'ua irpaek, loota nkuapi naing'ua enkano, naomon kanisa peyie eing'oru olbene asotisho pee etum aataret lelo oonyamal. Asiraki kulo omon emisa ang e Paran TV toloontoluo lolkeju odo, tejoki enkarna ai Olaiserri Oisiriri.